do tiam mi estis kaj nun mi iras tien. Okej. Okay. Jes. Moras ĉi tie. Iomete. Jen. La unua malamiko. Oh! Estu zorgema, ĉar ili ĉiam venas de tie. Tio estas ĉio? Ŝajne. Oh. Oh yes. Kaj poste aperas malamikoj pli fortaj de ĉiu tipo, do la diabloj komencas fajri fajrajn atakojn al la ludanto. Kaj ankaŭ la viroj komencas fari ion tian. Sed kaj mi pensas ke ankaŭ la aliaj tipoj de malamikoj havas pli fortan version, kion oni trovas poste. Okay, do en ĉi tiu puto estas ĉi tiu armilo, sed mi jam havas tion, do ĝi nur donus pli da kugloj, sed mi havas la maksimuma kvanto de kugloj jam. Ione, asmina. Ok. Ah. Bone. Cie... Bone... Venkis tiu. En pli da portai da diabloi kai ili kontrabatalis unu la alian. No, mi nur havas tri sagojn. Jes, mi ne povas salti, do mi devas atendi ĝis kiam mi trovas ŝaltilon por malsuprenigi tiun lignan aĵon. Okej, mi ne plu havas sagojn, do mi uzu ĉi tiun armilon. Oh ja, estas forta, pli forta ol mi pensis. Mi pensis ke tiuj kondukis tute al la al la plafono, sed ne, estas nur mi ne bone memoras kiel uzi ĉi tiujn. Ili ne tre rapide povas reveni supren, se ili ĵus iris malsupren. Kio okazas kiam mi estas ĉi tie, do mi devas fari ĉi tion kaj tuj reeniri la ĉambron. Tiam mi povas preni la aferon, sed mi ne bezonas la plimulton de la aferon. Mi pensas ke eble klare kiam mi prenas tion, kio okazos. Mi batalu de ĉi tie. Ili ne ĉirkaŭiras min. Okej, ĉu estas pli? Ne, ne nun. Ĉu estas sekreto? Ne? Nu, mi scias, ke mi jam denove havas kelkajn sagojn, sed mi volas ŝpari ilin ĝis kiam mi trovas pli malfacilan parton de la nivelo de la mapo. Bone. Mi ja rekonas ĉion, kion mi trovas,
en ĉi tiu nivelo, sed mi ne scias antaŭe kien iri, kiel en la unua nivelo kaj iomete en la dua. Do jen denove klara kaptilo. Ok, kontraŭ tiuj mi ja volas uzi miajn sagojn. Pli facilas. Denove. La pli fortaj alianĉis simple... Oh, ĉu... Jes, la viroj provas kontrabatali ilin. Tiuj simple pafas pli fortajn sagojn al mi. Ne nur la ruĝaj. Ili sekretoj, sed kaptiloj eble malbonaj sekretoj. Ĉu mi povas? Jes, mi povas pafi super tiuj. Venu al mi. O, ci... Ne. Mi pensis momente che ti la mortis, sed... Ci estes espli? Mi audas pli da... Imigai bruoi. Oh. La aquo ciam... igas che ili maltrafas per la sagoi. Ok. Oh, estas tia butie. Bone. Ok. Fine mi audacas preni la flavan ŝlosilon. Kaj ne okazas pli da danĝero nun. Mi ja estas iom vundita. Do. Mi supozas, ke mi simple reiru ĝis kiam mi trovas kie estis. Oi, ĉu estas ĉi tie? Ne, tie estas la... Oh, ja. La verda pordo, kie estas... Sur... malantaŭ kiu estas la... fino de la... de la mapo. Ok. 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 Do mi povas iri nun en du direktoj. Mi jam iom esploris la alian, do mi iru ĉi tien, por ke mi estu pli sekure, pli sekura, ke mi ne trovos subite malamikon malantaŭ mi. Ŝajne ili ne povas trafi min. Tio amuzas. Okay. Infine, mi mortis. Mi ja perdas multe da kugloj de ĉi tiu armilo. Ok, ne plu estas vojo krom ĝis kiam mi ŝaltas tiun ŝaltilon, do mi plu esploru ĉi tien. Mi rekonas ankaŭ ĉi tion. Alia ŝaltilo. Feroj en sonoriga akvo. Ok. Ĉu estas io ĉi tie? Ne. Tio valoras. Yes. Preni. Ĉar ĝi resanigus min pli ol... Kaj fakte, mi jam estis vundita iomete, kaj estis resanigita lodo. Ok, do mi jam mortigis ĉi tiujn, kiam mi estis tie. Oh,
ne, kiam mi estis tie. Oh, mi povas transiri tion. Okay, mi provu ĉi tiun ŝaltilon. Ankoraŭ restas du aliaj kiun mi ne provis. Mi ne scias kion ĉi tiu faris. Ŝajne faris nenion proksime. Sed ĉu ne estas maniero por eniri ĉi tion? Mi havas tiun ideon. Eble tio okazas per... Oh, momenton, estas ĉi tio, ĉu ne? Okej, mi pensas ke tiu ligna parto supreniras per ĉi tiu ŝaltilo? Kontrolu? Jes. Kompreneble estas pli da malamikoj. Bone. Jam vidis vin. Do, estas teleportilo kaj la verda ŝlosilo. Ĉu mi provu la trian ŝlosilon kiun mi... Ne, mi ne provu la teleportilon. Kaj mi estas je la komenco de nuevo. Ankaŭ estas ŝaltilo tie kaj aliaj aferoj. Do, post iom da tempo mi certe iros tien, sed ankoraŭ ne ĉu tamen? Ancora ne. Do, mi supposas ke mi iru al la... Oh! Jen. Eble tiu ulo unua ŝaltilo faris tion. Kaj nun mi povus... Mi trovis jes... eĉ alian ŝaltilon. Estas tiom da ili en ĉi tiu nivelo. Mi memoras ke la niveloj povas iĝi sufiĉe komplikaj en ĉi tiu ludo. Do estas novaj vojoj ĉi tie en la akvo, kie mi jam mortigis plurajn amikojn. Ĉu ĉiuj? Ĉiuj? Ŝajne ne, certe estas jam. No ne, ne plu estas aliaj. Kompreneble nun ja estas. Okej, momento. Momento. Ĉu mi havas ion? Jes. Okej, mi ne povas paroli multe dum ĉi tiu batalo. Estas tro freneza afero. Okej, mi pensas ke mi venkos. Bone, ĉu ne ankoraŭ estas unu? Oh ne, ŝajne... Jes, ŝajne mi mortigis ĉiujn. Puh! Tiuj estis multegaj. Sed mi sufiĉe bone travivis kaj trovis kelkajn interesajn aferojn. Ŝlosilo kiun mi ŝaltilo kiun mi ankoraŭ ne uzis verŝajne malfermigas kaj malfermas tiujn du pordojn. Oh, estas ovo kiu mi pensas ke tiu mi montros poste, ĉar havas interesan, amuzan efikon. Ah, okej. Ĉu tio estis tio? Jes, okej. Tio ne estas grava parto de la mapo. Pensas? Okej, bone. Do mi revenu al
Oh, mi amavas la verdan schlossilon, do mi supposas che mi... Mi finis la... Povas fini la mapon. Kai eble tio estis la viro kiun mi audis antaŭe, do espereble... Oh, mi ancora audis. Mi volis dire, espereble tio signifas che mi mortigis ĉiujn. Ĉiuj, jen... Ne, ancora ne estas la virino. Per pli poste. Bone, no, ancora estas ĝi. Oh, yes, mi pensas che tiu sono estas la du ne vere estas virinoi. Kio estas tiu idu? Io faras tiu idu. Shatilon. Ok. Eble mi. Oh ne, estas simpla malbone videbla aliance. Oh yes, tiu sono fakte estas tiu de aliance. Ok, do eble la ŝaltilo ĉu estas danĝera? Ne, ne estas danĝera. Mi tiam timas ke ĝi premos min forte kontraŭ la plafono. Fakte estas la fino de la nivelo. Mi trovis nur unu sekreton kaj estas alia, sed mi ne bone memoras kie.